Into the Badlands. Después, final de temporada de la serie Into the Badlands. Humans, jueves y viernes, solo en tu canal AMC. Este miércoles, solo en tu canal AMC. ¿Saben quién heredará la tierra? El Señor de la Guerra. Mañana en AMC. Reviva Into the Badlands, Humans e Force and Law. Janeiro, o primeiro round do ano. Muita programação pra você curtir, só no seu canal AMC. Não perca A Última Aposta. Depois veja Os Reis de Miami. Fear the Walking Dead estreia simultânea mundial. Domingo, 23 de agosto. Só no AMC.